Тыыннаахтар умнубат сыллары ден ырыаны педагогической үлэбэдэрэмэ саха республикатын үтүөлээх учуутала Российская Федерация өрағыритин туйгуна гражданская килбен анал бәле хахайына саха республикатын суриячыларын союхун чалине үһэ билүүлүхүн бочотта олохтаага бәйет Петр Поликарпович Одорусов болар. Онтон бу ырыатылларыгар матыыбы республика билдер менеджис Николай Иванович Байлахов айбыта. Бу ырыа олустабыллы ырыа саха хөрүндүнөн сүддаак күскө ылланы хылжар набат болан билигин толоруллар онна хамай кыламыная Сталинград курат Мамаев курганын бу өйдөмүнүк комплексы ылланы ырыаларга итирэмие ылланы турар. Бу ырыаны аан норокка тахарбыт ырыхытынан үгүз бестибәр конкурс лауреаты педагогической лабораторияны үһә билүүлүхүн уонна өйдөгени хелеген бочотта олохтаага Саха Республикатын культуратын тойгуна Анна Дмитриева Иванова болар. Ото бу Николай Иванович специально механан хурибыт ырыатын курдук болан тахсыр. Бетеда келен ол не девита жа Анна Петровна мине эняха ben коласкар барар ыры болара болва девитам тугазотта кыддыгонлук болан тагыста. Ол курдук үһә билүүкке аяр талааннах намах болбу сориячы ыры автора Петр Поликарпович Одорусов, онна самодеятельный композитор Николай Иванович Байлахов сурибыт айбыт ырыалары тыыннаахтар умнубат сыллары сахан орота барын тухары көлөнөттен көлөнө ыллана туруга. Дмитрий Абрахов, Алексей Старостин, Саха телевидениеті, Юхәбіл.